Nikir thlani somni pasari tho tran ni ani a kar thar chu bai vek ule Ukraine le Russia indoni za somni palina ni a indona thilin thlak dang lam lian taka oma chumi le akai nei te kan ngai thla ho don ani kan thria tangin Russia le Ukraine indona chu ni za somni pali lai lo ni ta a Donbas lak tumin Russia chuan thapuya tho a Donbas bial ni Luhansk le Donetsk chu an la fai trep tak tak ta Luhansk biala kholian berle tunin dona a thisen chua tam berna Severodonetsk atangin Ukraine sipayan tol chuak felta heti hian Luhansk biala Lysychansk chau chu Ukraine kuta umta ani inbeina rong sotin an chepui mi a hle mai kar tam tak chung kong pui le kot thlera anin pong ponora thisena chuak na sa thlatam tak chung bom le lai pui mu te rocket orol nen tan bo na renga lo an tiang mai khan Severodonetsk khopui building lian le sang te chu akang ut hem huam maya ake somrem rum mai thil siam na mun industrial area atom Ukraine sipai te chuan thei to pin nor let ma se an mani Ukraine sipai aya ale ta tam Russia sipai te chuan an ron chi ma an tam hne ba ka ral thuam an nei that jok si awangin Ukraine sipai te tan che ta har Russia lam hian an huala an hual zo ma a anin sa senga ngai position siam thaturin Lysychansk lama an tol lut ta a ma se Ukraine sipai le Ukraine puitu ramdanga tanga ral do mi ron kalte foreign mercenaries engmazat Russia lam hian an man ni in an soyani niminzu ni somni paruka tangkhan Severodonetsk chu Russia sipai te chuan an luakim vek to ani ti in mayor Alexander Stryuk chuan puang Severodonetsk atanga Ukraine sipai te anin hnu do awangin tuna chuan inbeina hi a then om khopui Lysychansk sa in thlak ta a he bial Ukraine in an opnu hnung ber khopui ani Severodonetsk an lak ta ka wang hian Moscow chuan Luhansk oblast a thunun zo trep ta a za som ko panga chu Russia sipai te thunun na hnoya om ta ani Ukraine sarkarin Luhansk regional governor atana an ruat Sergei Gaidai chuan Ukraine sipai in hnuk dok thu Ukraine sipai in hnu do thu a puanga Lysychansk atanga counter attack thazok nei theina turin tactical withdrawal an nei thu a soyani Ukraine National Guard a Rapid Response Brigade a press officer Khariton Starky point tlan huna oma bo huna tran hun thazok anor let turin Lysychansk an tolut mai ni in a soi vebok Ukraine hian ni enga mozat kalta atang khan Severodonetsk tang hian asipai te hnu ker trana an nun na hum him nan le position thazok zon nan an ti ani Lysychansk si Severodonetsk atanga Seversky Donetsk lui kam le lama omani a Russia sipai te hian thlani kalta chunga la kan tumna khan mi le sa tam takan chan pha a Ukraine lampo chu ti bok tunin dona a thisen chuana sat berna ti hialin an soyani Ukraine chuan Russia nan bei chun jom zel tur laka invenan Lysychansk mun chu invena thazok le antan mun ramchang jok na zoka nor theina mun tur ramchang ni in an soya hei hi Ukraine intelligence ho tu Kirilo Budanov chuan Reuters a hrilani Severodonetsk atlom ta ka chuan Ukraine sipai te chu Lysychansk an lut huk maya hei hi Ukraine sipai te tan akoto pani ta ani heta hian an tlom le ani chuan Luhansk region chu Russia kuta vek to don ani Lysychansk chu tunin dona inbeina satberna ni tameka chimlama tanga Lysychansk lu na chu Russia sipai ten dan pin tumin man la meka Ukraine in nasa takin norlet tumin thapui thoma se sipai tamjok le ral thuam thazok an nei Moscow sipai te hian an chhor tangkai mek zel he thu hi Ukraine chanchin bu Kyiv independence amini in mizo tonga kan ronda chuani Luhansk governor Sergei Gaidai chuan Russia chuan Severodonetsk le Lysychansk te chu thlona le artillery mangin an beya azot chemical plant te po an beyani
helai mun hi mi zatam takin mun khuarna nan mang mek ni in a soi mayor striu ka sei danin azot planatang civil mi te chu hruai chuatran an ni a damdoi le ril rulam tran puina an mamo thu a soya Severodonetsk khopui chunga Ukraine in an thunun nun ber industrial site chu Russia proxy te chuan an thunun to ni in a soi ve boka chuta chuan civil mi zariat chuang an hruai chuak to ni in a soi ani Severodonetsk a hian civil mi singkhat sang ni velan la oma tui electric le gas an nei lo ni in gaidai chuan zun thalai hol khan Associate Press alo hril to ani Donbas siam tu rambung pani Luhansk le Donetsk chu Ukraine le Russia sipai in tok sir na mun indona mun lian ber ani meka tuna kan sei zo tak Luhansk rambunga khopui lian ber Severodonetsk chu Russia kota omta Luhansk biala Ukraine sipai op chhun chu Lysychansk chawani ta ani Lysychansk si Russia hian la zawek po ni se Donetsk rambung region a hian Russia hian mabak ko takala na ya kan hriat angin Donetsk rambiala kholian tak Ukraine stronghold Mariupol po march ni khata tanga beitran kha mei thla an la fel thei chawani kha Russia hian Donetsk le Luhansk oblast te omna industrial heartland Donbas lak tumin har satna lian taka tok don ni in alanga Ukraine hian Donetsk oblast mun chan ve vel zet chu Sloviansk le Kramatorsk Stalin an la thunun ani heng khopui pani hi Severodonetsk aya lian zok ni in kul nget tak tak omna khopui ani bangkar le shelter rin om tak tak omna ni ya he wanghian Russia sipai te tan maba kala ko viau ni in alang Russia and Ukraine khopui kap ta dur mai Donbas lama Russia le Ukraine sipai ten thisen anin chua zoi zoi la in anin beina atanga mun hlatak Ukraine khopui Kiev chu missile mangin Russia chuan an kap le ta thor mai Kiev hila kan tum nge engwanga kap nge an ni Kiev atangina sipai Russia hian a thiar chuak dei to si ole Russia hian Kiev hilak tum angin anin soilova chan engemaw zat wangin Kiev hian kap le ta ni in alang tun hnaya khotlang hawin Ukraine hena rocket khol pui himar zan ron thon ta nge ya Russia chuan ral thuam lian an thon chuan an target an tipung ve ngal don ni kha na lo sei to a Russia sei chuat thleng dik me ka ni mase US lam hian Russia ram leilung kap phak high precision missile mun hla kap phaka pelo ni in an soya hemi omzia chu rocket khol pui po ni se kan hriat thiam dan turin rocket mu mun hla kap phak ala pelo ti na ni himar sian rocket le missile kap chuak thaya a missile ka chuat thei phei hi chuan KM zaruk zeta kap phaka ni tuna rocket mu an thon hian KM somruka tanga somsari vela kap phaka tin Ukraine sipai po darnan tuna hian Kiev an bei mek bokani Ukraine hian Kiev veng tura sipai tam tak an danan Russia hian Kiev a bei le zau thina ni Donbas lama Ukraine hian sipai an tirbel lo nan le anin sorbing thei lo nan Mykolaiv lama te Kharkiv lama te Kiev lama te rocket a khilai zewani ber mai tuna Russia cruise missile ron ka chua hi Ukraine chim le mar lama sipai mun deng chetura an ron tin zon ni in an soya heng missile te hi Belarus ram ripal tlang le Black Sea atanga ron ka chua ani thulak na chuan atar langa Belarus atanga ron ka lu ni vetlat ni in alang boru ka tang thar zel Russia President Vladimir Putin an St. Petersburg ka Belarus a atho pui Alexander Lukashenko a mu madar kar engemaw zata cruise missile te hian Kiev khopuyan denga tuna hian Belarus sipai te hian Ukraine ram ribula sipai drill an nei mek ani Ukraine sipai intelligence agency chuan missile manga beina na sa tak chu indona Belarus hruailu tumna ni anti khotlang lam mi thiam te chuan Belarus hi tun indona hian atel ve arinom lo thuan soya mase Belarus President Lukashenko hian thunei na chelzel turin Kremlin thlopna amamo awangin Russia man tangkai thei turin Belarus po hi a in phal viau ni in an ngai ani President Volodymyr Zelensky chuan Russia in missile mangin aron beina sa saudon ni in a soya hei wanghian ram hrang te chu Ukraine tan air defense system thon turin angen Ukraine chu indona face anom meka chu morally
emotionally po in thil har sa takani ti in Zelensky chuan Telegram video a aron post Ukraine khopui ki fa apartment building chhong kwa sang chu Russian cruise missile te chuan pathian ni jing khan an kap khwal zoi maya mi pakhata boral mi engemaza tan hliam ni in Ukraine official te chuan an soi Russia in ki fa beichan pakhat le nian soi chu G7 summit mek vona na ni Ukraine chuan be pui thlak na hi G7 hne na Russia thu cha Russia vo khana ani thuan soi Russian cruise missile be na hi President Biden le Group of 7 ruai tu dangte Germany a anin mu khom la ya thil thleng ani a Biden chuan G7 ramte chuan Russia economy ti chiat na tu ram malak na hnung beratan Russia rang ka chaklak lu an khap don tia soi Ukraine Foreign Minister Dmitry Kuleba chuan Twitter aron posa G7 summit hian Russia rek na tam jok le Ukraine tan ral thuam rit jok pe ka ngai ani ati Ukraine chuan hun hla kap phak US rocket system HIMARS ti a hriat chuan mangtran chauti an soya an mangtran chauti an soya hei hian Ukraine hian Russia target te chu mel somli velemo a aya hla vela kap theidon ta a hei hi ama a Ukraine in system an man to te a in a kap thui theizo ka ni tunruma Russia cruise missile ten ki fan be na hian Russia cruise missile panni chuan poilian takan khoya he missile panni hian Ukraine khopui lai hol Cherkasy bula ron tla a mi pakhata boral ti kan soi to kha mi engemaza tan hliam bokani ole in be na zual zela Ukraine lamin US ral thuam lian rocket khol puyan mangtran ta boka Russia poina target ti pung ta bok missile thokna chinen an chetran ta mek ti kan hrele ta thil thleng thar om zela an chanchin thar ber hriat theinan he channel hi lo ngai chang zel don nia in zawain mangthale vek ole